Txiav yam nkaus. Ob xyoo thaum no ntxiv ces nws nrau nrog cov no. Nej pab tus maum nej nrog ntshai tim tus no tub saib tim no. Tus kub tib tas tas, tas koj koj ntshai thiab. Txiv kum tus to loj tshaj lawm thiab. Ntsuab tau yav ib teg ntsuab muaj zog. Tawg kiag lauj. Tawg kiag os. Yog sab ko xob dam mas tau os. Sab ko xob dam mas tes koj kwv hlo os. Cia nws qhov rooj los kev laj kab. Ub, tes ua kwv muaj ceem tshaj, yog kub ntev nqa hlo yus. Tab cov yuav maum tsau ntawd na. Paj, tab nej maum pem no muab kev qhov rooj los no yog. Tab maum lawm muab kev qhov rooj los kev no tsam ces muab khi tas koj yuav npau no. Cab los qhov rooj los no, cab los kev los. Lub xeem yog qhov muab rho, cov lub xeem txhob pub mus tom peb cov xeem. Nej yuav xeem cab deb ntsis tog. Lub xeem nws ko cab mus na. Dawb tod ces ntsuab ntsuab tsis tawm. Twb tsis yog yaws tiag, lam dhia caum. Lam dhia nws tsis kav yog. Yog mas yuav cuag cuag tab nws. Twm yog twm yog ntawd na. Nws lam caum kom lawv paub tias caum. No maum lawm no, nej kam nrau os no. Nej ua zoo saib ua zoo tawv tawv. Txiv kum niag kub qhuav phem thiab niag kub.